Buenos días, yo soy Santiago Matías Lociopuse del quinto grado D. Buenos días, yo soy Gianfranco Reyes Bonilla, del sexto D. Buenos días, mi nombre es Alexariana Silva Sisquén, soy del sexto grado E. Y hoy vamos a presentar nuestro proyecto, el avión de rescate. Las piezas principales que hemos ocupado fueron el motor, el engranaje de 24 dientes, una pieza redonda de 2x2, una plancha de 2x4 y un sensor de movimiento. Lo que hemos utilizado también son las planchas agujeradas de 2x8, las 2x6 y las planchas de 1x8. También hemos utilizado ladrillo de teja de 2x2 Y de 2x3. Y de 2x4. piezas amarillas y piezas rojas. Y también hemos usado el UCB para mover nuestro proyecto y que se haga de esta manera. También hemos usado como un tipo de motor para que se mueva el motor y haga nuestro final proyecto. Y también hemos puesto un personaje masculino para que lo controle. Y así hemos terminado nuestro gran proyecto, el avión de rescate. Gracias.